Ba siya, players ka? Det har jeg lige fortalt dig. Okay. Så spiller han. Na mahulay mi diri bay. Kay kan mi nag lakaw mi padung sa balay. Ikan sa hospital. Paturok. Mi magsakay og sakyanan. Galakat ra. Sumihunong mi aning iskubakin nga park ba nga apoy kalingkuran forest. Ang nurse nag-ingon expect nga kahuman sa ikaduhang turok nag-expect og murag flu lanat. I hope not. Usaka ko diri bay. Ano bay? Kuan siya. Nay nag-cleaning dito. Kuan siya kanang panahon gani sa Mayo 1 Labor Day. Anhi ang mga tao magpundok. Ang mga laborer ba, ang mga trabahante anhi diri magpundok. Ito ay cut sa grass oh. Magpundok sila diri. Niya mag istorya sa ilang unsa man nga tuwa na siya mga bayan. Tagko mga kahoy diri mga bay. Huh?
Panahon ba sa Mayo Uno mga bay? Labor Day. Anhi sila mag ang mga trabahante anhi magtapok. Pero istorya ug unsay lang istoryahan. Muni. Nawar ko ng grass cutter oh. Makina mga bay. Nag-cutting. Balikon si Brian. Ito anong lingkod sa we go ha? Ba, kini dohin na ni. Skal læse. Står her. Oh. Ba din Queenie, Ari Queenie. Ba hun bring him Det in. ved jeg ikke. Det er something. Det er noget... Det er frihedskampen. Heltehjerte, heltehånd. Jysk er sind og dansk er ånd. Frihedskampens lov i lød. Jeg står der ikke død. Se så her er årstallet. 1940 til 45. Der var Danmark besat af nazisterne. Så det er jo noget fra den gang. So during the time Second World War. the Nazis belongs to Nazis Occupied Denmark. Denmark. So from 1940 to 1945. Symbolize something freedom fights. Ah. So this statue is a fighter, No, frihedskamp. freedom's fight. Oh. Wow. What a history. Ja. So she's a queenie oh. Har du 13 minutter? Lamang ina. Nej, Ah, uti. jeg kender det ikke. Uti. Det er muligt dig. Ay. Oh. Kurang. Ikke mig med. Movie in front, that's beautiful. I have. Adi exactly. Super. Okay. Brian. Okay. Miles to. Gamle træer. Du er sikkert høje, de er. Prøv at se den der.
Nino. Vänta. Yeah. Padung ta sa Iskandik. Iskandik mga bay. Iskandik Hotel. Adi parkiring Iskandik. Yeah. Parking place ni siya mga bay sa Iskandik Hotel. Oh. Ingin na bill parking. Kunin. Adin dah. Bicula ingin kunin. Superstore 3. Kadako gyud anang kahuya mga bayo.